Oh.
Thank you.
qu'est-ce qu'elle fait? Viola!
viis meest, täpsemalt Ilmar Sööt, Siim Simson, Indrek Jakobsen, Indrek Pajuste ja Georg Kangur mängisid nii võrdselt, et ma ennustasin ka selle mängu kestuseks umbes poolteist tundi, miks mitte ka kaks tundi või kaks ja pool tundi. Ent teades, et Siim ei mängi väga pikki punkte, et kas võidab kiiresti või kaotab kiiresti, see muidugi niimoodi ei läinud. 6-2-6-2 oli resultaat kolmveerandtunnise mängu järel. Näeme, et Ilmar servis 40 servi ja sama palju serve servis ka Siim. Esimeste servide osakaal oli Siimul oluliselt parem 69% ja Ilmar sellise esimeste servide protsendi nagu 47 puhul ütleb, et sellega ei võida. Kolm topelt viga tegi Ilmar, Siim ei vastanud mitte ühegagi. Esimesi serve servis Siim 10 võrra rohkem kui Ilmar, teisi serve servis Ilmar 5 võrra rohkem kui Siim. Tõrjevigu tegi Ilmar omas kolm korda enam kui Siim. Esimesi serve ei saanud vastased kätte enam-vähem ühe palju. Teisi serve Ilmar lausa neljal korral. Siim neljal korral. Kokku võitis Siim. Umbes kaks korda enam punkte kui Ilmar, 54-28. Ära lööki oli Siimul, veidi enam, 10-7, lihtligu, aga Ilmaril rohkem kui kolm korda enam, 39-12. Ja me näeme, et 33 lihtviga suuritas Ilmar ees käega. Samal ajal Siim tegi lihtligu mõlemalt poolt enam-vähem võtsalt. Sunnitud vigadega võidab Ilmar 5-9 ja see kõik kokku teeb ründe määraks Siimule 3 ja Ilmarile miinus 23. Ju siis Ilmarile ei sobinud selline vastane nagu Siim Simson. Vaatan, et siin on natukene läinud vist paigast ära, ma nihutan selle ära, muidu ei näe Siimu nime. Kirjas. Siim mängis niisus hästi ja Ilmar mängis väga kehvasti. Aga hästi mees on Eesti keeles siis põhjususe määr. Tõrjepunkte võitis Siim 50%, Ilmar pole vähem. Võrgupunktidega võidab Ilmar 2/3, Siimul veidi vähem 60%. Vastasest mööda löök sooritas Ilmar 11 korrast kolmel edukalt, Siim 10 kuuel korral, pole rohkem siis kui vastane. Esimeste servide punkte võitis Siim rohkem, 52% 47% ja teiste servide omi 69-39 vastu. Võrgule lähenemisest endale punkt lüüa. Võimalusi oli Ilmaril 7 ja mitte kordagi ta punkti ei saanud. Siim pooltel kordadel neljast siiski sai. Murdevõimalusi oli Ilmaril 3 ühel korral murdis, Siimul oli murdevõimalusi 8 viiel korral murdis. Kõige pikem pallivahetus kestis 25 sekundit, keskmiselt 10 sekundit oli ühe punkti pikkus. Näeme, et kui mängiti 3 või ütleme siis 4-6 lööki, siis Siim kippus neid võitma, kui 8-12 siis võitis Ilmar. Et pikemad pallivahetused sobisid Ilmarile rohkem. Ilmar oskab tagasiajamist mängida. Siim tahab kiiremini punkti ära lõpetada ja varieerib ka rohkem. Lentpallidega võitis Ilmar, 3 ära lööki Siimu ühe vastu. Tilkpallidega või stopppallidega võitis, aga Siim 3-0. Ilmar tegi 3 tõsteviga, Siim vastas ühega. Näeme, et Ilmar proovis
kaetud lööki lüüa endale punktiks 7 korral ees käega ja iga kord ta failis. Lõike ära lööke tegi Siim 3 korral, Lillimar neid ei teinud. Sund vigu tegi Siim 4 korral. Ütleme siin, et kui Illimaril on 0 ja Siimul 4, siis see tähendab, et Illimari resultaat on parem. Illimar sundis Siimu 4 korral lõikega viga tegema. See oli siis selline punkt, milles Illimar proovis endale platsi avada. Lihtvigu tegi Siim 5 korda enam lõigetega kui taku. Need on üksikuid kohti, milles Illimar võitis näiteks siin lõigatega, aga tõsted olid tal kehvad ja siin me teinudki tõsteid. Ja tegelikult ilmalist tõsted on, et ta on põhjumalt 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 põh